ya Betara ngidupang jelema kok kéné. Sing kéto maksudné ngit. Honda to maksudné mérekné liu. Oh, mérekné. Apa per mérekné? Ada modélné kéné, ada Prima. Oh, Prima. Ada Grand. Grand. Supra. Scoopy. Vario. Ah, tuh bawa bocah. Apa? Honda Vario, ah. Apa? Honda Vario, ah. Apa? Honda Vario, ah. Cek sangsot cak bunyi sekali. Kéngkén mesti. Dija ada Honda Vario, eh. Ada sing ada. Eh, né ada Vario. Tulis bunyi cak tulis. Vario, Vario, Vario. Kéto sing. Kéngkén. Kok Honda Vario, cang nyilih Honda kan Pak Rio. Ya. Mati Honda cuma nyilih. Dong suba, cang lengeh, uyak nak buduh. Nyi nyilih. Nyi nyilih Honda. Nyilih Honda Pak Rio. Honda Pak Rio, Nah, nah, cang baru ngerti, baru ngerti. Cang nyilih Honda kan Pak Rio. Oh. Honda Pak Rio to Scoopy. Nah, nah, nah. Jadi cang baru ngerti, ngerti cang nyilih. Nyi nyilih Honda. Si Pak Rio, eh. Honda Pak Rio to Scoopy. Jani masalahné né. Kéngkén. Yén bener né nyi ngaba Honda, mai ngaba Scoopy kan énggal bener. Lén ngaba mobil ada macet. Apa énggal baru jemak Honda srét, majalan jet lah lengis. Ada. Lah lengis. Lah. Jet lah. Di tangki ya. Ajan, ajan pada buka tangki itu telah lengis, jet jalan telah lengis, jet muyang lengis. Apa sing dawang? Cocok stres, cocok stres, cocok stres. Sing nyi stres, cang stres. Eh, Dude, mana naik sini? So, bisa cang stroke ngomongnya ya nih. Pedawang, cang. Lengis lah di tangki, cang mula mengerti, cang. Kéngkén. Maksudnya dija lah, ini kan uling Perian nih. Oh, dija. Kalau li di Banjaranyar. Oh, gitu menang ordo naik. Tuh di tangki. Kamu berjalan seret, anta di Lebot lah, lengit. Dija. Lebot. Nawang yang Lebot. Ini sekan sing nawang nih Lebot. Hanya lu, Lebot tuh maman apa tuh? Maman kucit tuh. Apa tuh? Adan Banjar. Adan Banjar Lebo. Adan Banjar nyi Lebo. Ah, kang wajah, kang wajah. Oh, di Lebot lah. Hah? Di Banjar Lebot lah. Heeh. Begitu Lebot lah lengis itu kudiang lantas. Telah lengis, telah lengis tepaca danan yo. Nah, telah lengis sini. Uli Banjar Lebo nanan. Eh, nguli samping kene. Ajan, ini Scoopy di sampingnya cang masih. Cang bisa karauh nih. Cang menawang. Nanan montor uli samping, dija uli samping, mula cang menawang tau. Malu uli dija nanan montor, uli duri nanan, nanan sing nogo ya. Ya uli malu. Gedang. Uli meden. Nyuwun. Cang nunas ijo pang sing énggal kerauhan. Aduh. Nah, nggih, cang nawang nih, maksudnya itu nak nanan motor beliang lengis gitu maksudnya. Beliang lengis, yang cang bilang lengis, kan nyen ngayat ini, nyen pangantar ini. Beliangnya lengis. Beliang lengis. Di Pertamina. Eh, nggak ada sing Pertamina tuh. Oh, Pertamini. Oh, ada di itu, di Lebo ada. Oh, ada. Di itu kok di bengkel lah. Oh. Sik main supi. Né malu. Main supi. Main supi né nyén panak né. Main supi. Aku main supi. Né malu. Aman apa tuh? Oh, itu beli lengis. Kudang liter beli. Kudang liter. Man. Anu lah ada mati kena mesin, wadah pucung. Aing katrok iya. Dah bawa pucung, dah bawa liter. Oh, tuh. Gitu. Oh, beliang yang 2 liter berarti duang pucung. Duang pucung beliangnya 2 liter. 2 liter. Oh. Begitu. jangin lengis, jangin lengis, oh. Mara jangin lengis, oh. Oh, engkén, mara jangin lengis. Engkén? Muyat lengis. Ada. Ada bisa muyat. Tangki kecil buka. Sap saja, Bu. Aduh, engkén, engkén, otak. Nyi kan ngelah teba, ngelah tegal di Banjaranyar. Ngelah bedi. Di samping-samping nyi pisakan itu apa kadén nyi ubuh? Apa? Kucit ubuh. Sampi ubuh. Gedé kucitné kanti sampiné dadi adep. Adep. Nyi ngléklék lengeh ubuh nyi. Pang ngalih gedé lengeh. Nén malu gedé lengeh. Apa maman lengeh? Apa maman lengeh? Mén Subi. Eh, buka malu tangki, eh. Buka, buka tangki, mara jangin lengis. Mara jangin lengis. Jrét, kata mara idup, Bang. Nén. Nén. Tutup malu tangki. Iya, saya kan tutup tangki. Oh, sepan. Muliang. Tutup tangki, ya. Mara idup, Bang. Oh, nén. Tutup tangki, tutup sadel, jep. Apa? Sadel, eh. Sadel? Oh. Misi sadel? Wah. Misi kopi apa sih misi sadel? Udah nyi negain. Majujuk yang. Ulo, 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 ulo. Misi sadel. Opakan Pak Rio, nyan. Opakan Pak Rio. Nah, yang opaki Pak Rio kalau orangnya semen supi. Misi sadana. Nah. Udah, udah, guys, udah hidup, Bang. Hidup, Bang. Oh. Hidup, Bang, tak serengeng, kata, aconcang gigina. Kopi apa misi gigi? Ijo ada Scoopy misi gigi, Nyit. Adi misi gigi, anu, Scoopy Vario tuh ya? Sing ada Scoopy misi gigi. Ah, berat misi. Gigi nyentung, cut. Bisa gigi Mén Supi. Ini Scoopy misi gigi. Ngeng lengah. Ayo, hidup kan langsung ilut gas, langsung jalan. Hidup jalan seret gitu. Antar di toko. Kerja? Toko. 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 Nyén tu. Antar di toko. Coba dija tu. Ah? Dija tu. Dur. Aduh, dur breteh. Yén cang bé mani oré nyi bén mai, ada oré nyi cang adan gumi, cang inget adan gumi, ki cang paling. Tuka. Breteh. Né besik gini inget cang. Apa? Mén Supi. Cang pasti tau alih cang bé mani. Apa? Ada di toko. Bukan di toko. Kan menang kau lah, kon keperiang kau tu. Kau lah, kau. Ketua nang lon tu kan kau mengui. Kau mengui. Tu bodi mengui cang sing ada, sing tawang cang ada rahasia cang di toko menang kau. Di toko menang kau. Nang lon tu kau mengui. Mengui. Di mengui cang sing nawang ada rahasia. Ijan, ijan. Sing tawang cang di toko menang kau. Seger nyi orto nih. Langsung karo seger. Oh, seger. Di toko nyi menang kau. Menang kau. Nang lon tu kan mengui. Mengui. Nah, tu bodi mengui cang sing nawang ada rahasia. Nyi orang. Sing tawang sing ada rahasia. Nyi malu. Nyi ngaba montor tu malu tu lengkap nyi. Lengkap, lengkap. Nah, ada rahasia. Rahasia madan Operasi Zebra Agung jadi petawang nyi. Oh, gitu. Au. Apa dang itu? Pokoknya polisi menjaga rame tu. Oh, gitu. Nyi lengkap. Lengkap. STNK ngaba? Ngaba, ngaba. SIM? SIM ngaba. Oh, kartu vaksin? Ngaba kayang ko anu kalung nene barak tu. Vaksin. Biasa. Kuluk lah tu. Kuluk, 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 cocok, cocok. Kayang kalung kuluk ya apa? SIM ngaba? Ngaba. STNK ngaba? Ngaba. Nyi melem. Apa? Nyi melem. Melem. Ha? Aing sanggup. Melem di mana orang? Nyi melem. Nyi melem ke kata. Nyi melem. Sing sanggup sing kecocang. Ada jelema bongol meripit masih di sini. Nyi nganggon helm. Nganggon helm yang sing melem. Sing melem. Nah. Bang, ngomong. Berarti lengkap. Lengkap. SIM ngaba. SIM ngaba. Helm ngaba. Ngaba. Sing stop apa? Dija? Di mengui. Sing, cang di toko menang kau. Mutilang? Sing, masih. Sing mutilang masih. Bener, lolos. Lolos. Beli kita lakon beli. Tukul kangin di Sangeh. Oke, tu. Kau ke mengui? Sing. Ada rasa tu. Sing tawang. Wéh, hati-hati nak ada operasi zebra cross. Zebra cross tuh di Jogja di aspal tuh zebra cross nah itu. Operasi Zebra Agung. Aduh, Zebra Agung. Oh. Beli lengkap, beli. Lengkap. Cengkang apa? Ngapa? BPKB? Ngapa? Waduh, beli helm. Sing merdah. Amis bungut ni. Dan bos selamat ke dini. Kadi ngerengkang bungut ni. Apa saja-saja ni? Sing lén panak gelap. Ih, ngeling aja ngoto. Adi ngeling, ha? Adi ngeling. Apa ngeling sipan? Sing adi ngeling nak gigil. Gitu. Sing kéné, sing gitu, sing gitu. Ini ada orang ajak ngatur ayah masih main. Penglingsir. Oh, ya dua kan sing? Hah? Ya dua kan sing? Ada aja main penglingsir. Dadong. Nah lu, Dadong Rérot. Milu ya main. Milu nyak kon milu main. Nah lu, nu hidup ya. Busan tulis nu je mangkang. Kal matiang. Wajib, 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 sakti. Sakti itu jadi matiang, matiang, jadi melot-lot bol gitu orangnya sang. Main liak tuh. Oh. Kau, kau nama? Kau yang ada sing lamat jadi kau ya. Ajak ngacok. Dong. Dong. Eh, kuno saja lemo. Aduh. Zaman jani nyinu gelur-gelur ngau dong, dong, dong. Kéngkén mana? Telepon nah. Oh, telepon. Ya sajang. Jangan temunget yang nelpon jebo sajang tang. Nyemak telepon malu ji. Nyonyo, ji nyonyo. Nyonyo ngejang telepon. Ngejang, ngejang telepon. Di kantong eh. Lagi mesti kantong. Dia nyemak telepon jén kebiong-kebiong kata nah. Paramai. Nah. Bé anggut-anggut tuh deh bé. Dia nyemak telepon malu. Aduh. Kéngkén. Kok nyemak HP? Hah? Muncul nyonyo kan. Tumben cang pinter, nyonyo cang putih. Men biasa nih. Biasa nih mintir nyonyo ngintuk dia. Ya, satu, dua, tiga. Ya! Macam bungut tetep ya. Eh, anak durhaka lu eh. Orin aja, orin aja, orin aja. Cing lah bunga bunguro uro-uro nih. Gambalnya kada cueng kata. Ngada gambalan tuh tuh bibi abiang. Cuk, cuk. Mih nyonyon ini. Ayo, satu, dua, tiga. Lah, kan ganjak kena boy itu. Flexi. Flexi. Ya, engken nu anu. Coba lah. Ini ngerekam malu nah. Oh, itu tadi tumben, tumben. Ya, ya, coba senyum, guys. Eh, loh, isi kamera. Apa ngerekam? Sepang. Halo? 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 Iya, makejek konen, no. Halo. Cek, cek, cek. Tit, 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 toilet. Entut, entut. Nomor yang Anda tuju sedang ada di luar angkasa. Wah, no, no. Mau keber nomor. Lebih, lebih, sih. Cek, cek, cek. Tit, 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 toilet. Entut, entut. Nomor yang Anda tuju sedang pak-pak cicing. Loh. Dija yang ngejang nomor lah nanti. Kartuné ganti. Oh, kartuné ganti. Ganti tiang kartuné, kartuné, kartu busan, kartu simpati. Simpati. Simpati misi busan. Jani kartu as. Kartu apa? As. Sing ada kartu as. Oh, di sing ada coba aja nya. Cek, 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 no, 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 ngeroso, no. As, yo. As. Sing ada kartu as, nih. Kartu as. Oh, as. Cek, cek, cek. Tet, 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 tolalet. Entet, entet. Hello, good evening, madam. Welcome and thank you for you call me. Cang bahasa Inggris. Hello, madam. Good evening. Yes. What's your name? No. Hello, madam. Yes. What can I do for you? No. Where you come from, madam? Yes. Why you say only no yes, no yes? I not understand what is the meaning no yes. No yes, lah no clear. Ibu saya kok bisa bahasa Inggris, orang ibu benar-benar saya. Yes, I am speak English a little, little, apa tadi? A little, a little. You can speak English a little, a little, eh? Yes, a little, little, eh? Okay, you can speak Indonesia? Ya, I am speak Indonesia, bisa. Bisa. Oh, bisa bahasa Indonesia? Iya. Halo, Bu. Ya, selamat malam, Mbak. Ya, selamat malam, Bu. Siapa di sana? Di sana siapa? Di sana nama lo, nah. Yang nelpon duluan itu kan Mbak. Mbak dong perkenalkan diri lebih dulu. Ya, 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 Bu. Anu, Bu, di sini saya, di sini, di sana siapa? Oh, di sini juga saya, Mbak. Jangan di sana saya. Di sini saya, Bu. Jangan di sana saya. Ya, di sini juga saya, Mbak. Aduh, Ibu tuh. Kalau di sini saya, di sana kamu, dadéné, Bu. Ya, di sini saya, di sana kamu. Udah benar itu, gimana Mbaknya? Saya di sini, kamu sing. Saya juga di sini. Kecemang sing kakak telepon bolak-balik gitu. Halo, Bu. Iya. Aduh, siapa? Siapa? Man benarnya kamu. Waduh, maaf, mungkin Mbak ini salah sambung ya. Ini hotel loh, Mbak. Hotel Bali Beach di Sanur nih, Mbak. Oh, saya no pantai kan nginep di hotel. Halo, Bu. Iya. Aduh, saya mau menginap, Bu. Saya kemalaman, Bu. Oh, Mbak mau menginap? Ya, saya mau cari kamar, Bu. Ada kamar di sana, Bu? Oh iya, di sini hotel sedia kamar, Mbak. Mbak butuhnya berapa? Butuh saya dua, Bu. Wah, jangan, jangan. Oh, oh, oh. Nah, itu maksud saya, Mbak. Butuh kamar, butuh kamar. Ngerti nggak, Mbak? Butuh kamar. Ujang kamar masih butuh. Halo, Bu. Ya. Saya tidak memerlukan kamar, masih butuh, Bu. Waduh, Mbak ini nggak ngerti bahasa Indonesia ya. Maksud saya itu membutuhkan, ngerti nggak? Bisa nggak dengar? Membutuhkan, mem. Yang butuh, mam. Aduh. Saya lihat dengan mam butuh. Saya ke mana? Eh, Mbak, jangan porno ya, nggak boleh loh porno-porno. Maksud saya itu membutuhkan gitu loh, Mbak. Membutuhkan, memerlukan. Oh, saya memerlukan kamar satu saja, Bu. Saya sendiri akan medem di sana. Oh gitu, di sini kamarnya banyak, Mbak. Kamarnya macam-macam. Kalau macam-macam, gebuk, Bu. Ada semua apa tuh kamar tuh macam-macam. Aduh, nggak ngerti, Mbaknya. Di sini kamarnya berbagai macam tipe gitu loh, Mbak. Oh, tipe yang bagaimana, kéngkén kan ada, Bu? Ada tipe yang double bed, ya, ada yang single bed, ya, ada yang tanpa bed. Oh, nak mau bed-bed. Kalau ada kamar yang megobed aja ya. Nggak ada kamar megobed, Mbak, rujak gedang mara megobed. Maaf, Bu, harganya, Bu? Harganya juga bervariasi. Kalau yang double bed saya kasih 1 juta per malam. Ya. Yang single bed 500.000 per malam. Yang tanpa bed 5 tali majujuk. Yang belas majujuk. Kalau kamar yang gratis yang tidak mayah-mayah ada, Bu? Oh, Mbak mau kamar gratis? Ya, kalau ada kan ulah nak di sana sih. Oh, boleh kok, Mbak, nggak usah jauh-jauh ke Sanur, ke Bali Beach, sini aja di Desa Apuan ada. Oh, ada, Bu? Ada, Mbak. Ukurannya berapa, Bu? Nah, ukurannya kecil, hanya 1 kali 2 meter aja, mau nggak, Mbak? Itu dah ukuran saya, Bu. Saya sendiri akan pulang ke sana. Oh, silakan sendiri dah, khusus untuk sendiri nanti setelah selesai pentas. Cari tanya Pura Merajapati. Nah, di samping pura itu ada kamar 1 kali 2 meter, kedalaman 1,5 meter, Mbak. Silakan istirahat selamanya, Mbak. Semua dong. Ulah, ulah, Mbak. Halo, Bu. Ya. Kalau bisa Ibu aja dulu matelempung di sana. Sekalian sama keluargamu. Oh, saya duluan ya? Ya. Oke, oke, tapi setelah Mbak ya. Ya, ya. Wah, nyane, nyane. Weh, sangit, ada. Dadong, mulai anu munyi di teleponnya dong, engal-engal dong. Nih, Bang, antosin ida dané dini dong. Nah, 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 orin segan gong gambelang dado. Oké, to dong. Gambelang makan. Oh, mawi genep astung ngatur dadong ring pamiarsa. Ring pura kahyangan jagat luar. Iya, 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 iya. Karak kiring. Aku karak kiring. Natar sari dadong ngaturang ayah. Wéh, goleng jit dadongé. Iki cerita panjang. Nemu ke Mang Ego. Engkén to dong. Gitu. Ket-ket sangkit. Dingin-dingin mencelap ya, Pak. Apa? Anu, knalpot. Asing punya lawan bakti dasar ring aturang ayah. Pamedake sami pada bawa dampiak ngaturang bakti. Dadong redot nyembah. Awas, awas. Murah, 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 murah. Tenang, tenang, tenang. Di wus-wus yo. Oh, kan wus ya dah. Lanong, nah, nah. Kén lano. Apa tuh? Keraras tuh. Kapar bungut boy. Bangun ai. Bangun ai. Matur, matur ayah dong. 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 Semeng gumi. Bangun, bangun. Dong. Matur ayah, pengen. Dong. Jang kekeh ya. Dong. Dong. Hilangan kian dong. Mati dong. Aduh, mati dong. Mati dong. Mati dong. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aduh, dong, mati dong, dong. Puji Tuhan. Adi puji Tuhan. Aduh. Gending, enak, gending. Aduh, Bang, gending, aduh, kekawin, Bang. Mamiun. Ah, adi mamiun. Kepo. Mamuit, ni mamiun. Bapak, sorry dong. Mati dong. Kamu nanya. Aduh, bangkainya. Kamu nanya. Nanya, nanya. Jadi gini caranya. Kéngkén. Mumpung dadong mau mati, ya. Oh, mati. Pang sepalan ayah-ayah né, délék, tuni. Heeh. Jani lengkap isi ning calonarang. Oh. Nggih. Nén malu. Kéngkén. Bangké makenyem. Belas bayun ya ngalin. Oh, belas bayun ya ngalin nyai, ngalin menyau dini. Mati, selegang-selegang mati lah dong. Inggih.